Assalamualaikum, waalaikumsalam. Saya ingin bertanya, bagaimana jika kita mencintai seseorang, tapi orang tersebut tak mencintai kita? Ka kupiôh, oke. Nyoe pertanyaan ka kupiôh. Allah. Jin-jin dikit. Pertanyaannya, Abi, ya, apakah kita harus mundur ataupun tetap maju? Tanyoe agam pantang lah. Ha, pantang mundur. Kalau kita ini pejuang, bukan pecundang. Ha, jijak je lé. Ha, apa yang rubah, inan lain. Ha. Yang bèk cinta ditolak dukun, meunan geupeugah lé Teungku Haji Baka AR jameun. Ha. Kiban pendapat Abiya, lôn keuneuk teumanyong, jika kita mencintai seseorang, tapi orang itu tidak mencintai kita, kajak keudéh gam. Hayo, hai buet-buet jak tanyong nyoe bak geutanyoe, kon-kon buet. Ha, teuma kai tanyong ka keuh, ha? Ha, ada bang beurangkaban. Ha, geutanyoe tajaweueb baju ilèe. Ha. Na cinta laén tu, hai tem jih keunan awak laén. Ha, dum hamba Allah Taala lam donya. Nyang sampai putôh asa geutanyoe rot tapeugah haba ngon bak kayèe, apa ni? Ha, bèk rhot-rhot seumangat. Ha, ka lheueh talakèe hai tem. Nah, ni aju kan peurumoh droeneuh. Ha, meunyoe keucewa, berarti tanyoe hana teurimong keuputusan Allah. Meunyoe peukeucewa, bèk peukeucewa keu ureueng laén, peukeucewa droe keu Allah. Dan meunyoe pih tapeukeucewa droe keu Allah, insya Allah, meunyoe ka brat that keucewa, meudua uroe teuk ka iteuk geulanteue itah deh. Ha?